Wiecie, jak Gierek rządził w Polsce, nie, czyli za komuny, to on miał taki obyczaj, że on jeździł po całej Polsce, żeby się dowiedzieć, jak to się ludziom pięknie powodzi. Bo te, co mu tam towarzyszyli, mieli problem. Bo była taka jedna krowa, która zawsze musiała występować w telewizji, co by ją ten Gierek poklepał, to ją tam ponoć szamponami myli, także on przyjeżdżał do PGR-u, zaś ta krowa nie, ale nie o to się rozchodzi. Przyjechał Gierek do takiego PGR-u, nie znam, wszystko fajnie, ta krowa już pohalą. No i Łoros widzi, że hop pierę baba i to kłonicą. Poszedł do tego hopa i się go pytał: towarzyszu, dlaczego wy tę pańską żonę tak bijecie? A ten rolnik się obrócił i padł: chciała auto, to hi kupił. Chciała samolot, to hi kupił. Ale lotniska ty bez kursy nie kupia. No. Gierek się tak zadumał, jak to się fajnie tym jego obywatelom powodzi, pohalał jeszcze raz ta krowa i poszło. No ale wiecie, tego hopa z ochrony coś tknęło, no bo one to tam wszystko inscenizowali. Już Gierek wsiadł do auta, on się wrócił i się pytał tego rolnika: powiedzcie mi, towarzyszu, naprawdę, o co tak naprawdę szło z tą żoną? Co miałem powiedzieć? Że cholera mi kartki na cukier zgubiła. No i wiecie, cukier miał rozmaite koleje. Jak się na samym początku pojawił w Europie, to on był na tyle cenny, że go zawierali w cukiernicach na klucz. Na Śląsku to my nawet mieli takie powiedzenie: jak się kogoś nie cierpiało, to się padało, jak ja się na ciebie dziwą, to mi się cukier w bifeju traci. Ja sam mam taką cukiernicę, co jest z mojej familii. Ona jest też zamykana na kluczyk i ją jeszcze używali moje dziadki. Cukier, który w tamtych czasach był, on był taki ciemny, brunatny. I jeszcze jakby się cofli w przeszłość, to cukier był na tyle cenny, że mogli go używać takie ludzie richtig bogate. No jasne, że wtedy takich zahnbürstów nie było, rozmaitych past, to im się szybko te zęby psuły i tak szło poznać, że ktośik był bogaty, a ktośik nie, no bo ten bogaty miał czarne popsute zęby. No i wiecie, co się robiły te biedne? One się malowały te zęby na czarno i to było w Anglii, w Londynie, co by się upodobnić do tych bogatych, co by pokazać, że im się też zęby psują. No, my się dzisiaj tego nie poradzimy wyforsztelować, bo chodzimy do dentysty, pucujemy się te zęby na rozmaite sposoby, co by były jeszcze bielsze i to aż się nie chce wierzyć, że ktoś się malował zęby na czarno, co by udawać, że się mu popsute. Ale ja dała tytuł cukier, a chciała powiedzieć cukier krzepi, no że to wymyślił zaś taki pisarz polski Wańkowicz. I było to w czasach, kiedy tego cukru było za tela, trzeba było go jednak przedować, no to on takie hasło, pierwsze hasło komunistyczne, reklamowe wymyślił: cukier krzepi. No i te ludzie richtig słodzili więcej, cukrowali więcej, co by richtig się pokrzepić. No zaś dzisiaj my poszli w drugą stronę, bo z lupą tropimy, jak ten cukier jest, a że w keczupach, a że w sokach, a że coś tam, a bez cukru. Ja wam powiem, każda rzecz ma swoja miara. Jak jest czegoś za wiele, to jest źle, jak jest czegoś za mało, to też jest źle. Czy ja cierpia cukier, czy nie cierpia? No cukruja pół łyżeczki na tej, a sam ta piękną kasta to już nie mam na cukier, no bo nie ma przed kim zamykać,
bo każdy się boi cukrować, co by nie dostał takiej choroby, co się nazywa cukrzyca. Ale jak już mógł coś powiedzieć o cukrze, ja już je wiekowo, no bo też tak idzie się na mnie podziwać, to ostatnio wykryła taki cukier brzozowy. On się nazywa ksylitol, także się nie pomyliła. I ponoć łonie mniej kaloryczny. No jakoś go używam miesiąc, nie bardzo po mnie jeszcze widać, ale może jak się trafimy za jakie 2 miesiące, to będziecie poradzili ocenić.